Pamiarsa, Bupati Badung Nyoman Giri Prasta kantun mautsaha antuk ngajuang jaminan mangda para tenaga pendidik sida molihang gaji pensiun majeng Kemenpan RB. Tios dana pensiun, Giri taler nguratiang mangda tenaga P3K ngemolihang penincapan tambahan penghasilan pegawai utawi TPP. Gatra becik tur anyar majeng tenaga pengajar sajebag Kabupaten Badung sane kabaosang langsung olih Nyoman Giri Prasta, Bupati Badung. Giri nugesang ngenenin indik PPPK ring daerah sampun tinas pamarginnyane anutin pawarah saking Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Kemenpan RB. Lianan punika, Giri taler ngaptiang jaminan mangda taler tenaga pendidik ring daerah sida molihang gaji pensiun. Indike inucap kawedarang olih Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta, risampun nyukserahang surat keputusan SK pengangkatan 2033 diri pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja PPPK guru. Pangupaya saking Pemda Badung puniki kaaptiang sida ngwetuang gatra becik tur nincapang potensi fungsional pendidikan. Tios dana pensiun, Giri taler ngulengang mangdane tenaga PPPK sida molihang panincapan penghasilan pegawai TPP. Ngenenin wilangannyane pacang kasukserahang majeng keuangan daerah. Politikus PDIP ini mengaku bakal menghitungnya. Kami sedang berupaya berkoordinasi dengan Menpan RB agar nanti ke depan P3K ini bisa mendapatkan gaji pensiun, tunjangan pensiun yang nanti setelah purna tugas melaksanakan tugas. Astungkara ini diaminkan, sehingga kita bisa lakukan memaksimalkan untuk potensi-potensi birokrasi khususnya di fungsional pendidikan ini bisa berjalan. Nanti dulu saya hitung dulu. Saya hitung, saya hitung. Saya pastikan tunjangannya akan naik. Melalui dari tunjangan perbaikan penghasilan TPP ini, saya tidak bisa mengatakan ini nominal. Yang pasti saya akan naikkan, kita akan lihat kemampuan. Sebanyak-banyaknya nggak apa-apa. Kalau untuk 2023? Tapi jangan melanggar hukum. Mangda kauningin, wilangan PPPK guru ring Badung warsa 2022 wenten 2033 diri, tur sampun molihang SK pengangkatan. Raris ring warsa 2023, Badan Kepegawaian dan Pengembangan SDM BKPSDM Badung mawali ngajuang malih 2306 formasi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja PPPK ke Kemenpan RB. Panyuan formasi PPPK sane kausulang inucap inggih punika guru, tenaga teknis, miwah tenaga kesehatan. Ari Wiratmaja, Bali TV.